Hamu kamang inang hita saluhuna hedora tabegi deonate jala jojot don tabegi didok dangalani hagogoki boya mardala dingulukon aunak out unak hona dilambuki tukso boya songonon hodo hagoku manukoliau ninna dihata niete penggalan niete namar lapatan doi HP dang boya lani gugutta do pikiratta di bagasan mulutta taro do ia portibion nati noppani de patado saluhu namar mula siat de patado nata boto akana taida nata hilala di tonga-tonga ni portibion atau mulo songoni HP ikono kuhonota do na de patado na punasa saluhu ido na niro ni jesayaon babua debatado na marwaso jahuba debatado na hot rodi saliling-liling na ibana do na jubari hos saluhu na jala ikom marhabo satu ibana do hita adido do marlujok pita nang ululuja alania ha di pargugui do hita kanagali diramoti diurupi do hita kanagali kamang inang hita salu nah ya do tabigi namar kuar sitan credo tepes presiden Brazil hati hai natiki pemilihan edo ibana melorong 5.000 suaraku tungna suarong do nabui mangabati au gabe presiden nang tu HP tuk sobui do mangabati au morang do ibana memang presiden alai ado so dilantik ibana gabe presiden itor modding do ibana so dilantik do ibana presiden molo sian nataida siat ceritai sian kejadian nanyatai darok kabena gumogol siat mata mengatasi saluhuna taida mah boy do ditaluhon hagugon ni portibion dak sakap ni jol masakap ni debatado dak pikiran ni jol ma pikiran ni debatado atong ikono kono tajala tahadidak kuma debatado na marhuaso di tonga-tonga ni ngulutta na marhuaso di tonga-tonga ni portibion na patukos salu na dong di bagasan ngulutta alani so tungga belilu rohatta do pikirata ikut tapapos marohatta holan tu debata samping holan ibana do pangabdolotta holan ibana do haborusata molarong pedihita molong pehagu margogo hita di portibion secara kekuatan power manang huaso manang dia pe ikon toru do rohatta dia kanarong di hita ala siat debatado saluhu debatana marhuasoi na totong mengatasi saluhu kotaboto do marhuaso do debata patuk konariko diguluton marhuaso do debata manarihon nguluton marhuaso do debata di saluhutna ragam nama saya pagasang nguluton jala ingotot tara mose ikom marhabo satu debata ilo do hatani debata marhabo satu jauh mau siana sorham jala unang marpangu sadir ko tu pikiran musadir saibana batadana salamu saibana pati gorlakka memang ikonido nata pikiri tahabosi di bagasan ngulutau tapi reng ma molo so marhabo kita tu ibana molo tuhagugon di portibion tu ita marhabosan persatok kinat alai molo tu debata hot do rodi saliling-liling na ada jauh ni debata waso ni debata Allah berkuasa selama-lamanya ido benna tu ibana do ita marhabosan dan bu hita marhabosan tu na asik